Maisang tivek caan ṭha caan sunglawi in pek le saltu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat in um seh. Kan innsungsang hi kan run tlangnel nasa mai hi ka fapa ta ṭingṭang a rung tum ih ka lau nasa a si, a thiam aw thiam lo cu ka thei lo ih a rung tum ve top kha a si mai ih, an rak tum sual pang khal in rak ngaithiam uhla Pathian sunlawinak a si, kan lungawi ngaingai. Ih, Parte nu ih ti vekin hitawk ah hin kan thuhla theitu kan nuam kan ti, kan nung khalah kan rak sim zo ih nuam kan ti, khawm khal ih nuam kan ti ngaingai. Ih vel hlei vekin nuam ti ti kha si loin kan umdan ihsin kan nuam kan ti ti kha cu nan rak thei ngaingai ding ti khal kha ka run sim duh ih, ih lungawi thu kha sim lo a theih lo ih tusun lam khalah a man lai cu ka run sim zo ih, hitivek caan ṭha caan sunglawi on awk hi a har zet ih, cumi lai ah duhsaknak ngaingai thawn, duhsaknak ngaingai rori thawn, hitivek caan ṭha caan sunglawi in onsakmi hi kan lungawi tuk timi hi a hmaisa kan innsungsang hmin rori in ka run sim duh ih, Pastor pa par khalah lungawinak tampi kan nei ih, tuvek caan ṭha caan sunglawi pulpit ka par kai ding, Sunday sun ih caan kai ding hi a ol lo si. Amah hitivek khal in a hleice in, Adelaide lam khalah anih hi ka nau mi ti ṭheu ih hi ka fa mi ti in duhdawt zettu a si. A par khalah lungawinak tampi ka nei. Ih thazaang khal mi pe thiam ngaingai si, Pastor pa ih aw ti duai do tein a thup tein in pe ṭheu. Ih thlacamnak khal in neisak ka lungawi ngaingai timi kha a par khalah ka run sim duh ih, cule Helen pa kha a run rel nasa nawn ih, Helen pa thawn ih, pehtlaih awknak tampi kan nei. Falam lam ihsin khi tin kan pehtlaih aw ih, tu tiang kan pehtlaih aw ih, tu ṭum khalah a inn ah ka taksa kha a na ih, shoulder, cold shoulder an ti, ka vorh ka keh lam hi ka cang thei lo ih, Helen pa nang hi ka lo rinsan ka ti, ka va pan ih, in rang hmet ih kan titi ih, thuhla vek kan vun rel ih, Anih Pathian thu lamah hin mi duhsak ngaingai a si, leitisa dan khal in duhsak ih ka lungawi a parah hin. Cule, hitivekin, Australia kan rak thlen hnuah tlawng kan kai ih, university tla kan kai ih, office tla hna kan ṭuan ih, factory khalah hna kan ṭuan ih, theitawk kan rak ṭuan ih, cumi thluh hnuah Pathian hna kan ṭuan ning tiah Pathian ih kawhnak cohlang in, Bible tlawng tla thu te kan kai hnelhno ih, Pathian thusim hi nuam kan ti. Amah lawngte tusun ih ka sim vekin duh caan ih sim thei a rak si cuang lo. Pathian thu hi a mak ngaingai. Mi thinlung sungah Bawipa in hna a ṭuan ih sim ding ti a ti lo ahcun kannih duhdan le kannih rak ruahdan vek men ih sim kha a ngah cuang lo si. Cumi hrang dingah sangka ongtu tla hi an rak um ih, cumi hrang ih Pathian a rak hmanrua tla an um ih, Piter le pawl kha Jesuh Khrih in minung 5000 rawl a do lai ah khan kha nauhak pate kha a nu in sang a rak le ngate a kenmi kha minung 5000 hrangah Jesuh Khrih in thluasuahnak pek si. Kan tuahmi, kan kenmi cio, Pathian hnen ihsin kan ngahmi cio le Bawipa hnen ihsin rinumnak thawi kan umnak cio in Pathian hmaika ah Piter sungah a sim. Curuangah Piter in a thei tuk ruangah a cakmi thil ti theinak thawn a khatmi le mangbangza ih Pathian kut hnuai ah hin ṭihzahnak le daitein um awla maw, amah in caan a kim tikah a lo khaisang mai ding a si ti. Tuzan ah ka run sim duhmi cu Helen pa lam ihsin khalam kha ka run sim ih ka sim duhmi cu nan thei. Pathian in mi a hman ih Pathian in kan ṭongkam a ṭul a tinak ih a hman ding a si ahcun kan ṭongkam khatte hi it's sufficient for God. Pathian hrangah cun ṭongkam khat hi a duhtawk a si. Curuangah ziangkim kan tuahnak ah Pathian mithmai zohnak thawn, Pathian ṭihzahnak te thawi kan tuah dingmi hi a rak thupi tuk. A par khalah tuzan khalah lungawinak ngaingai ka thinlung zaten lungawinak hi ka sim duh si. Hitivekin Australia ka thlen hnuah Pathian hnaṭuannak dingah le Pathian ram hrangah thu na rak sim ding tiin in simtu le ka hnen ih thuthleng hmaisabiktu cu Helen pa a si. Kan sungsang khal in kan lungawi ih tuni khalah khan kha a par khalah ka lungawi ngaingai. Cumi rualrual in caan rak thiahtu deacon upa pawl nan zaten tuzan ih Pathian duhnak ruangah a ra suaktu nan zate par khalah ka lungawi ngaingai si timi kha ka run sim duh si. Cun media training le thil dangdang a si ruangah media thuhla tla tawite minute 2 khatte ka run sim ding ih tuzan cu media training kan nei ih tu ah live an rak thlah ding ih hitawkah media tla nan hmu phahphah ding ih hitawkah computer tla an run ret ding ih a camera tla tumpi kan nei ih an run hung tikah mipi pawl an hnaihnok nan ti lo ding kha zaangfah ka lo sim cia, ka lo dilsak cia, anmah ai-awh in. A vei hnih vei khat ahcun a luan zik te tla an rak um men thei maw? Minung dan si, luan zik, an rak luan zo tla si thei ka thei lo i maw? Luan hi rak ol tuk i cun ah, khami an rak um khal a si le ngaithiam uh, anmah bulpak rori hin a va sim uhla kha nan um dan te hi malte ti kha nan sim ding kha ka run sim duh bet pakhatnak. A pahnihnak ah media a ṭuantu pawl khal in media kan ṭuanmi hi Pathian ram hrangah kan ṭuan tiin nan thinlung nan ret i nan pum nan pek ding hi ka duh. Larnak le mi theihnak le mawi ti thiamnak men nan rinsan pang a si le midang hrangah hnoksak kha a si a olte a si. Curuangah khan kha ralrinnak tein kan hmai ah hin kan face, kan hmai, hmai ka timi cu kan hmai um si loin kan face, hi kan hmai ah hin Jesuh Khrih kan ret a si le khuitawk i kan um khal a si le mi in in hmuh tikah kanmah hnakin an hmuhmi Jesuh Khrih kha a hmel ṭha a si. Curuangah khan kha media ṭuantu pawl khal in nan zuk ding khalah, media video nan lak ding khalah, ralring te nan um ding khal kha, media i training kan si vekin ka run sim pe duh bet khami khal kha ralringnak nan nei ding kha ka run sim duh. Cun si, media in hna ṭuan thei cia cu kan thei cia zo vekin kannih tla Pathian zaangfahnak ah si ministry ah hitawk ah ukte thawn, keimah thawn kan sungsang kim in thlacamnak thawn kan ṭuan i media in mi an piangthar thei ti hi nan zum lo men thei nain an piangthar si. An piangthar rori si. Kan hnen rori khal a lungawi thu in rak simtu an um si. Curuangah nan media tla Pathian in thluasuah nan pek i an tuahmi sunte Pathian in thlua a suah a si ahcun maw an piangthar mai ding si. Curuangah kohhran sung i kan hnaṭuanmi hmuahhmuah a khaikhawmtu dingah cun Jesuh Khrih hi kan neih kha a ṭul si. Jesuh Khrih kha a hlai ah kan ret i, Jesuh Khrih kha kan hmai ah kan ret i, Thlarau Thianghlim i cahnak kha kanmah i nunnak ah kan ret i, cumi hna kan ṭuanmi pohpoh kha cu Pathian in a thluasuah mai ding si. Cucu Pathian i thu si. Tusun ah kan sim zo i, Pathian cu a thu par i ding duhtu, a thu kilkhawitu Pathian a si ruangah media kan tuahnak ah music kan tumtu pawl khal in music tumtu ruah, music ruangah mi piangthar nan thei maw tin tu sel maw, an piangthar tuk ai. Farmen par in hla sak i a thei dah lo tu rori kha khuate an piangthar mai si. Mi hla an sak ah kei tla cu hla duhmi ka si maw? Hla ka sak ah, hla ka sak i ka ti ah hin maw, keimah te mitthli tla ka um caan a tam tuk. Kan tuahmi ah Pathian hi kan ret i Pathian sunlawinak Jesuh Khrih kan ret phawt ahcun a mawi si mai. Cutin si loin malte show off deuh kha minung in kan thei cu, minung hi kan thluak a ṭhat dan cu maw, malte ti awter deuh, an ti awter zik tein kan thei zo. Feh dan ihsin kan rak kai, kan ti. Khami a von ti awter bet cun no, malte von sang bet cun kan luh ti si mai. Hla hruaitu nu le pawl in inn lamah, tuzan cu an ti hngal ngei ding si. Khami lo dingin kanmah hla hruaitu le hmailam i dingtu pawl khal in Pathian hmaiah kan ding. Faith Church kohhran sungah kan um nain Bawipa na hmaiah kan ding. Sunday sun hi tawk i kan din takah drum tumtu, bass, music kan tum tikah Bawipa nangmah kan lo thangṭhat timi thinlung kan put i media tum, media kaitu pawl khal in, aw, himi kan tuahmi hi midang a rak khawm thei lomi pawl in vei khatte clip khatte an rak zoh caan ah mi in nunnak an ngah ding timi thinlung te, the right heart, thinlung dik te kan put a si ahcun maw Pathian in thluasuah ding a si. Media pawl training ah ka simmi pakhat cu hitin ka sim. David siangpahrang Bawipa hi a nunnak ah hin David siangpahrang Bawipa hi famkim a si maw? A si lam lam lo. David siangpahrang Bawipa hi famkim a si lo si. Sinain Jesuh Pathian in David cu ka thinlung neitu, keimah vek ka thinlung, the next of my heart, keimah vek thinlung neitu a tinak si ziang a si. A thinlung Bawipa hi a zoh ringring si, David siangpahrang Bawipa cun. Zingpit a tho i zanlam Salm kan zoh si le, Bawipa, tu sun ah hin na duh lo zawng hi ka ṭong pang maw, ka tuah pang maw? Did I do any mistake? Did I do anything that you doesn't like it? Bawipa, na duh lomi te hi ka tuah ngah pang maw, i ngaidam aw ti thlacam ringring si. Kan thinlung hi Bawipa lamah, Bawipa zohnak lamah kan thinlung kan ret i, Bawipa ṭihnak lam i kan thinlung kan hoi ringring a si ahcun, ziangkim kan tuahmi hi maw, Bawipa thluasuah petu cu Bawipa hi a si ringring. Thluasuah petu, thluasuah tuah theitu ah kan ruah awk pang i maw, kanmah i kan tuahmi ruang i a ṭhami kan rak ruah pang a si le, Pathian hmaiah kan rak feh zo a si. Sual ringring si. Peter nunnak ah kan zoh a si le kan hmu thei a si. Peter kha Pathian hmaiah, Jesuh Khrih hmaiah a feh tinten Peter kha mistake a tuah ringring si. Jesuh Khrih kha an kai ih Peter a namte sak a rak lak ih a hna a rak sa kan hmu, kan hmu kha maw? Jesuh Khrih cuti a ti, "No, Bawipa, na thi lo ding, keimah ka feh ding." No, Peter, hitin ka ṭuan lo. Keimah hi in rinsan aw. Ka hmaiah feh hlah, ka dungah feh aw. Ka dungah hin ka kekar hi ngak aw ti kha Jesuh Khrih simmi a si. Tuzan caan ah kan kawhhran in hmailam caan ih kan fehnak khalah kanmah in kan tuah ṭhat ai, keimah hi mi tuah ṭha paih ka si maw? Ka ṭong paih dan tla hi cu a mak in a mak. Cumi tu himi zat ka sim hman ih khi Bible hmanh ka siar hrih lo. Ṭong paih ka si zia tu nan thei mai ding himi zat hman in ka ṭong paih dan le kawhhran ih thil ka rel paih dan le ruahnak ka sun paih dan tla cu a mak si. Asinain maw, Pathian thu ih ka nunnak ka pek ih Bawipa hnen ih thla ka cam ahcun maw, Pathian rindan tla hi Pathian in zirh si. Pathian rindan theih hi a rak thupi tuk. Pathian kan rin thiam ih Pathian kan hmai a fehter kan thiam a si ahcun kan innsang ih hlasakmi vek a si. Kan tomi lawng sungah Jesuh Khrih um phawt mai seh. Kan family sungah Jesuh Khrih um phawt mai seh. Kan department ah hin Jesuh Khrih um sehla maw, in hruainak hmun ah hin hi a shake lo ding si. Jesuh Khrih cun ziang a tuah? Van tla ko lo. Zianghman a tuah? A kut a phar ih a ti, thu a sim ih, tipi cawl aw, thli cawl aw, tiah zaten cawl mai si. Kan harsatnak tla hi a neh tuk si, kan Pathian in. Amah kan ko thiam hi a ṭul si. Kanmah ih pi sin kan tum le cu a minung kan si tikah a ṭul ve thotho khami khal kha maw? A rak lo le cun nu pawl nan um har tuk ding. Nan phisin tum lo le nan um har tuk ding cu a rak phisin tum ko. Sinain a netnak tu sung piat chiat tu cu Jesuh Khrih Pathian kan pek thiam ding kha a thupi a si. Ale, tuzan ih thuthang ṭha ka simnak ding cu a netnak zan. Pathian in zan thum te in hril ih ka lungawi, nanmah biakinn ih thu ka sim tla hi a nuam ka ti keimah khal hi. Pathian Thlarau Thianghlim in umpi zia tla hi ka thei ih cumi cu nanmah pawl in Pathian thu nan rak theihthiam ruangah tla a si. Tinungtu cu Thlarau Thianghlim a si ruangah nan thinlung sungah pakhatte cio tla a rak um pang a si le Pathian in sunlawinak co hram seh. Tuzan ih thuthang ṭha ka sim dingmi ka timtuahmi cu Jesuh Khrih in keimah a ti ih a netabik a simmi, keimah cu garep hri ngaingai ka si. Keimah um uhla nan rah ding a timi hi tuzan ah a tawi tein ka run sim ding. Bible Ca Thianghlim siarnak ka run nei ta ding. John, Johan a tumpi 15nak a fate 1nak kha ka run siar ding. Tampi ka run siar nawn lo ding. Ka run sim dingmi tuzan ih thuthang ṭha kan sim dingmi, kan run cover dingmi, ka run sim dingmi cu Johan a tumpi 15nak a zaten deuhthaw in a si ding ih, 16nak kha mal takte ka run sim ding. A zapin khaikhawmnak in, a tawinak in ka run sim ding ruangah a cang kha a kan, kir, a kan, a kir tin kha ka run sim sal ding. Jesuh in, "Keimah cu sabit hri ngaingai ka si, ka Pa cu hmuan neitu a si." A hnuai ah, "Cubangtuk in keimah thawn nan pehzom awk lo ahcun nan rah hrimhrim lo ding. Keimah thawn nan peh awk lo ahcun nan rah hrimhrim lo ding. Keimah cu sabit hri ka si," a fate 5nak. "Keimah cu sabit hri ka si ih nannih cu a hnge nan si. Zokhal ka sungah a um ih kei khal a sung ih ka um cilhmi cun rah tampi rah ding. A tlunah cun nan rah thei hrimhrim lo ding, a hnuai ah cun rah tampi nan rah ding. Zokhal keimah sungih a um lomi cu sabit hnge an hlon ih, an hlon ih a carmi bangtuk a si ding. Cubangtuk hnge pawl cu an khawm ih meisa sungah an hlon ih a kang ṭheh. Keimah sungah nan um ih ka thu ih nan sungih a um ve ahcun nan duhmi pohpoh nan dil tikah nan ngah ding." Pathian min sunglawi hram seh. Tuzing khalah kan sim, kan siar zo ih Jesuh Khrih in bung 14 le bung 15 John in a ngan tikah himi thu hi vei li vei nga a ngan. Ka hmin in nan dil ahcun nan dilmi pohpoh ti rori si. Nan dilmi pohpoh hi nan ngah ding in ti. Kan ngah maw ti le ngah thluh cuang lo nain Pathian in nan dilmi pohpoh nan ngah ding ti Pathian thu cu si tlat. Pathian thu a um ahcun Pathian in a thu hmuahhmuah a famkimter si. A ṭhatnak in a kimter thluh. Van le lei khal a sersiam, Rundamnak khal a tuah ih, kanmah khal in tuah ih, hi in simmi cu keimah hmin in in dil ih, nan dil ahcun nan dilmi pohpoh hi ka lo tuah ding. Asinain a tlunlam ah ziangtivekin nan um ding timi kha in sim hmaisa a si. Le thla kan cam ta ding. Cungnungbik in duhdawttu Bawipa, kan nunnak ah hin nangmah na tel lo ih kan cangvaihnak le kan khuakhannak ah hin kan bang tuk ṭheu si, Bawipa. Kan nun tla hi a har tuk ih na thu tla hi kan thei thei lo. Leilung tlun hi ah hin in sersiam tikah thu thei theinak tla in pek ih Bawipa na hmin kan lo thangṭhat. Zoh theinak mit tla in pek ih kan lo thangṭhat. Ṭong theinak kaa tla in pek ih kan lo thangṭhat a si. Bawipa in pekmi pawl hi nangmah hrangah hmang nawn loin, nangmah na sunlawinak ah kan hman lo tikah hin Bawipa kan nun ah hin a famkim nawn lo a si. Thlarau Thianghlim, nangmah thawi pehzom awknak nun kan nei ih, nangmah ih na duhdan ih nun kan hman theinak dingah nangmah in bawm in na Thlarau thil ti theinak in cahnak in pe hram aw. Na hnenah zaangfah kan lo dil. Jesuh Khrih min thlacam si kan biakmi kan Pa le kan Pathian nung. Kan Baibal ih kan hmuhmi cu hitawk sungah Jesuh Khrih in, "Sabit hri ngaingai ka si," timi le "Nan rah hrimhrim lo ding," timi le "Nan rah ding," timi kha kan hmu. In pehzom ding timi pawl kha kan hmu si. Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl kha a thuanthu kan zoh khal asile, tusun ah malte kan sim zo ruangah ka run sim bet nawn lo ding. Hi thu a sim thluh hnuah Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl hnenah thlacam sakmi si. Thlacam sak ih cumi thluh hnu cun Jesuh Khrih kha Gethsemane hmuan ah an feh ih Jesuh Khrih kha an kai ih Jesuh Khrih kha a theitawk in an hrem ih Jesuh Khrih kha cross par ah an khai kha ti. A dungthluntu pawl in a dam lai hrimhrim ah hin Jesuh ṭongkam hi an thei nawn lo. Cumi netabik a simmi thu a si ruang kan nunnak ah a thupi tukmi si. Kan theihfiang ih Jesuh minung leilung tlun dan hrimhrim khal in kan nu le kan pa pawl leilung tlun dan ih himi pawl khal in an thi ding tikah hin hi rocah tivek tla an nei ṭheu kan Lai dan ah maw? Cuvek tlukin Jesuh Khrih in a rak cahmi lakah himi grep timi hi netabik instruction, the last instruction of Jesus Christ to his disciple. Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl hnen ih the last disciple hnen ah instruction a pekmi si. Cumi ahcun pakhat fiangte kan hmuhmi cu nan rah tengteng ding timi a simmi kha pakhat kan hmu ih, hitawkah nan rah thei lo ding timi kha kan hmu lala. Jesuh Khrih a sim duhmi cu amah thawi kan um tikah, kan nunnak ah mi piangthar kan si tikah, Pathian thu ah in rah tengteng ding timi hi Pathian in duhmi cu si. Rah tumpi a ti lo, rah mak tuk tla a sim lo, rah ringring timi tla a sim lo, sinain nan rah ding timi kha in sim. Kan rah maw timi kha tuzan sunah question, thusuh awknak kha a hmaisabik ah mah le mah cio rak sut aw bang ta sehla. Kan rah dan cio cu a bang aw lo ding nain Jesuh Khrih in simmi cu keimah sungah, keimah thawn nan um le lawngah hin rah ṭha nan rah ding a ti. Paul in Galatia tumpi 5 a fate 22 sungah cun thlarau rah pasarih pawl kha a sim ih, cumi lakah cun duhdawtnak, lungawinak, hnangamnak, cun mi zawnruahnak, ṭhatnak, rinsan sinak, tangdornak ti pawl kha a sim, pakua a sim. Paul in pakua a sim. Jesuh Khrih cun nan rah ding ti kha a sim. Paul in pakua a rak sim. Cumi nak ih tam tla na nunnak ah a um thei. Sinain Baibal in simmi cu cumi zat a si. Himi zat kan rah thei ahcun kan kiang ummi pawl hrangah cun thluasuah hi kan rak si zo si. Cumi kha zumtu ih kan nunnak ih kan umdan ding ciahte cu a si. Pathian in hai tuk hi tawk khalah in ret thei ih, low tuk khalah in ret thei. Sinain a matter mi cu kan rah ding kha a matters mi si. Kan rah theinak dingah cun a hmaisabik a simi cu Jesuh in keimah cu sabit hri ngaingai ka si ti. Kan nunnak ah hin kan sungkua in, kan bulpak nun in Jesuh Khrih kan pehzom ngaingai maw? Maw a hnge tan zikte mi ha kan rak si? Kawhhran sungih tan ṭulmi tla hi kan rak si pang kei aw, kan nunnak ah hin. Kan innsang ih tan an cak tukmi kung tla hi kan rak si pang kei. Amah um lo sehla kan ṭha deuh ding na ti, in timi tla hi kan rak si pang ding hi a phan um si. A um thei ko, kei tla kan sungsang ah ka rak si men ta si, ka nu le ka pa hi. Ṭha tein in sim duh le ka rak si pang ahcun ka lungawi lo viau ding si. Ka si lo dingah ka ruat mai. Kan kawhhran sungah le kan pawlkom sungah maw, khuitawk ih kan umnak ah si maw, Jesuh Khrih kan nei lo ahcun nge mi ceh duhmi kan si mai ding. Pathian cun maw mi ceh hman in siang lo, Baibal ah a sim lai. Hmuan neitu pa cu ka pa si, ka pa in cep ding, tifai ding a ti. Kan Pathian min thangṭhat in um seh. Ai, kan vanṭhat dan hi. Mi in in hmuhsuam ni hi Pathian in a sian hrimhrim in siang lo si. Amah hin a kil rori in kil, a hmuan sungah in ret a ti, kan Pathian min thangṭhat in um seh lo. Grep hmuan sungah an um a ti. A lengah a ti cuang lo cu khal hi. Kannih cun maw mi tla hi kan va ti ṭheu ih kanmah in tuah ṭha thei dingin kan va sat ve cu kei tla mi sa ka paih ngaingai. Kan sah ruangah le kan sim ruangah ṭha thei dingah hin kan rak ruat ṭheu nain a rak si thluh lo si. Ziang ruangah tile ka Pa in a tuah ding a si ti. Pathian hi hngak uhsi. Kan innsungsang ah maw, kan harsatnak maw, kanmah ih bulpak cio ah tusun kan rak sim zo kha aw. Jesuh Khrih thutak a simi kan nunnak ih kan nei a si ahcun, Jesuh Khrih amah sungah kanmah kha a hnge vekin, grep hri vekin, Jesuh Khrih parah Jesuh Khrih sung ihsin kan hram kan hon tuah le vetin kan par hi min in zoh ding ih a rah tengteng ding, hi pa hi a rah ding ti hi in thei mai ding si. Mi in teh in zohnak ah a rah ding in ti maw? Hi pa cu a pusuih ha si, hi pa cu a pusuih in ti ha si. Tuzan cu a netnak a si ruangah hmaisabik ahcun Jesuh Khrih in, "Keimah cu nunnak sang ka si, keimah in ei uh, ka thu hi ei uh," in ti. Pathian thu eitu, rundamnak co zotu Jesuh Khrih thawi nun tong aw zotu kan si si ahcun Pathian in rah a rah tengteng ding hi in duhmi si. Rah kan rah theinak dingah nanmah tein rah uh in ti lo ih, keimah sungah um uhla, keimah thawn nan pehzom awk asile nan rah thei ding ti kha Pathian in sim bet a si. Cumi lawng a tawk hrih lo. Cuti nan tuah theinak dingah cun Thlarau Thianghlim hi ka lo pe ding a si ti kha in sim sal a si. Tusun khalah kan sim zo. Kan nunnak ah hin tuzan caan ah cu bulpak cio hi check awk ding hi ka duh nasa a si. Pathian in caan ṭha in pek asile, nanmah hnenah tla Thuthang ṭha simnak tla kan rak nei sal leh thei, hmun dangdang ah tla kan rak nei leh thei, kan thei lo. Kan ton awk sal tikah tunakin Pathian thu ah hin nang teh na ṭhang deuh ke maw? Kei teh hi ka ṭhang deuh ke maw? Ka thlacam hi tunakin malte a tam deuh ke maw? Ka Baibal siar hi malte a tam deuh ke maw? A thupimi cu khami a si. Kan zumtu nunnak ah hin, kan zumtu nunnak ah hin, a huhau ih kan um tikah hin Pathian hi kan duhdawt tuk. A pawlkom zawng ih kan um asile Pathian hi kan duhdawt ih, kan rualpi thawn kan um le tla Pathian hi kan duhdawt ih, midang hnen ih kan um le tla Pathian hi kan duhdawt nain, kanmah te kan um tikah hin Pathian hi kan duhdawt nawn lomi hi a poi si, kan zumtu nunnak ah hin. Kanmah te kan um caan ah hin Pathian hi duhdawt sehla maw? Pathian hi kanmah sungah hin um sehla, mi hin in zoh tikah hin Pathian ih sunlawinak, Pathian ih mawinak hi an rak hmu thei, an hmu thei, an hmu thei ṭheu dingmi a si. Kan rah hi an hmu thei. Cumi ruangah Jesuh Khrih cun keimah thawn, keimah thawn, keimah sungah hin nanmah hi um uh. Ka hnge, keimah hi the real grape vine ngaingai ka si ti. Grape hnaṭuan tla kan tam tuk ding ih kei tla grape cep in rei nawn hna ka ṭuan ve. Kan thei thluh. A hrampi a um ih, a hrampi a thih cun a zate in a thi thluh. Muk liai liai khal sehla rah lo si mai. Curuangah kan hrampi a simi Jesuh Khrih hi kan kaih hnget ding hi thupi tuk si. Jesuh Khrih in a sim, a sim ih hitawkah neta lamah a run sim cu, leilung tlun in hi thu ruangah an lo ngaih lo ding a ti. Pathian thu ruangah mi in an lo ngaih lo dah maw? Maw nangmah na thu ruangah an lo ngaih lo? Pahnih um hawkhaw. Kei tla keimah thu ruangah mi in ngaih lo ṭheu. Pathian thu ruangah cun si tuk lo tla si thei. Ṭong ka pei maw mi tu ka sim zo vekin. Jesuh Khrih a simmi cu, hitivek ih keimah thu theitu nan si ding ih Pathian in keimah ih witness, keimah ih ka thu lo simmi hmuahhmuah nan theih tikah cun, keimah in hi ka lo simmi hmuahhmuah hi Thlarau Thianghlim in a lo sim fiang thluh ding ih nan nunnak ah Thlarau Thianghlim in a lo theihter tikah cun ka thu hi nan phuang ding a si, a ti. Ka thu hi nan phuang ding a si, ti kha Tuzan caan ah kan kawhhran khal in Pathian Thuthang ṭha phuang hi, hitawk ih sim tengteng hi Thuthang ṭha phuang cu a si thluh lo, kan thei thluh zo. Media thil kan lei phah khalah kan hi kan rel ih, kawhhran sungah le pawlkom sungah tihsualmi kan nei ti keimah bulpak ih ka hmuh ṭheumi cu Pathian rawngbawltu kan timi hi a si. An ti ngaingai nain kan ti ngaingai lo. Media pawl tla Pathian rawngbawlnak ngaingai a si kan ti nain kan ti ngaingai lo. Hnaṭuan praise and worship pawl tla hi Pathian rawngbawltu nan si kan ti nain kan ti ngaingai lo. Deacon upa tla nan si kan ti ngaingai lo. Hitawk ih Thuthang ṭha simtu lawng hi Pathian Thuthang ṭha simtu, phuangtu vek hi kan nunnak ih kan ruah ṭheu tikah midang feeling pawl, hitawk ih Pathian minung dang pawl kha kanmah in hitin kan rak tuah tum ṭheu tikah Pathian in a kut thlak ih kan kawhhran sungah Pathian in hna ṭuan thei nawn lo si. Pathian in kan zaten ka Thuthang ṭha theitu, ka Thuthang ṭha sim phuangtu nan si ding a ti tikah, hitawkah nan rah ding a ti tikah, himi cekci nan rah ding, nang cu yellow colour maw, cule nang cu green colour, nang cu orange ti vek kha sim lo. Nan rah ding, grape rah nan rah mai ding a ti. Kan rah theinak dingah cun Pathian hi kan neih ding a thupi a si. Kawhhran sung ih Pathian hna kan ṭuan theinak dingah Pathian mitui hmaisa bik ka sim vekin Jesuh Khrih kan hmaiah ret in kawhhran in Pathian hnaṭuantu zaten Pathian hna an ṭuannak kan upat thiam ih Bawipa ṭihzahnak thawn a ṭuantu pawl khal ih kan um tikah kan kawhhran sungah Pathian sunlawinak a lang ding si. Tu nan kawhhran tla hi ka zoh tikah cutimi tu ka sim ruangah nan um lo tla ka tinak ah nan rak ruat pang kei. A nuam si. Hitawkah Parte pa siseh, Pa Mansawm siseh, nan siapa tla ka rak simmi midang dang tla. Hla kan sak tikah Pathian Thlarau Thianghlim in umpi ti hi na theithiam le Pathian mi na si ve ding. Cumi thei loin hla na duhduh in kan sak maw? Biakinn ah umza nei lo, hulhual ih personal attendance ih kan rak ra si le Thlarau Pathian a um maw ti kan thei lo ding si. Kan thei lo le vete cun Pathian lam ih ṭhansonak, Pathian lam ih rah cu vai ṭong tein ka ha he si ko. U dara feh ding. Pathian thu kha kan nunnak khan a um nawn lo ding si. Curuangah tuzan ih kan sim duhmi ah a netnak ahcun kan grape kungpi hi kawhhran in kan neihmi kan grape kungpi Jesuh Khrih, kan innsungsang ih kan neihmi Jesuh Khrih a kungpi, kanmah ih bulpak ih kan neihmi Jesuh Khrih kungpi par sin na rah maw nangte hi? Maw nangmah ih thil ti theinak, nangmah ih huham cahnak, nangmah ih bulpak ih na talent neihmi, nangmah ih bulpak ih na cahnak, nangmah ih bulpak ih na qualification, nangmah ih bulpak ih na quality, nangmah ih bulpak ih na ability in ha Pathian ram ah hin rah na rah tum. Jesuh in zirhdan cu khatin a si lo. Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl hnenah a netnak ih thu a cahmi cu hitin a si: Keimah sungah um uhla, keimah cu grape hri ngaingai ka si ruangah keimah sung ihsin nan ra ding. Nan ra lo asile ka Pa in a lo thianfai ding ih an ur ding a si ti. A caan ahcun ceh hi in cep ve ho ko, Pathian in in cep rori ko kan nunnak ah. Kan ro caan ah Pathian in in cep tikah a caan ahcun kan thla hman kan cam thei nawn lo si. A mak dan cu thlacam thei lo in na nunnak ah um dah maw? Tunaite ah kanmah kan kawhhran ah Pathian Thuthang ṭha ka sim ih ka sim lai rori ah ka cawl duh, ka sim thei lo. Ka ro si. Pathian Thlarau Thianghlim um lo ahcun sim cu ka sim thei nain a nung lo ti kha ka thei si. Curuangah kan nunnak ah Pathian kan theih theinak kan um har deuh caan le Bawipa thawn a hla deuh ih kan um caan le kan rak ro thawk ṭetṭo ta hi si thei si. Cuti kan nunnak kan um le vete in Pathian cun in ko hngal si. Amah kan theih ding kha a thupi tuk. Amah hnen ih kan feh le vete cun Pathian cun a hnuai ah an ti, "Ka hmin in dil uh. In dil uhla nan dilmi pohpoh hman ka lo pe ding," in ti mai si. Kan Pathian hi a va tirhsiang ve. Kan Pathian hi a tirhsian dan hi a mak si. Jonah pakhat ruangah, Jonah pakhat men ruang a lawngpi kha a sawi, tivapi kha a hnin dutdo ih Sinan Jonah pakhat men ruang rori ah Nineveh khuapi kha Pathian a rundam thotho. Kan Pathian i tirhsiang tuk siri si. Na nunnak ah hin Pathian i tirhsiannak tla hi tep tum ve awla, nan innsungsang ah harsatnak, kan innsungsang ah, kanmah ih bulpak ah harsatnak le mangbangnak kan tuar caan ah hin Bawipa na ṭhatnak hi langter aw tin tla Bawipa hnen khalah thlacam uh si, ṭap mai uh si. Bawipa cun kan harsatnak in thei si. Kan hlasakmi tla kha mawi tuk. Hi leitlun pawl in sim ning um sun Bawipa nangmah lawng. Zumtu kan van ṭhat dan hi maw? Leilung tlun an lo thei lo ding, a harsatnak an lo pe ding. Sinan a simmi cu ka lo tlansan dah lo ding a ti. A netnak ah Pathian in in tlansan dah lo ih, Jesuh Khrih, keimah cu nunnak sang ka si, keimah cu tleunak ka si, keimah cu sangka ka si, keimah cu tuukhal ṭha ka si, keimah cu thawhsalnak le nunnak ka si, keimah cu lamzin thutak le nunnak ka si, keimah cu grep hri ngaingai ka si, a titu cu minung si loin Jesuh Khrih in umpitu Pathian kha a si. Cumi pa cun in tiammi cu Thlarau Thianghlim nanmah ticaktu, nanmah lo umpitu, nanmah bulpak tein, nanmah tein nan um caan khalah lo umpitu ding cu keimah in, keimah hnak ih thil tithei maksawn Thlarau Thianghlim ka lo pe ding in ti kanmah nunnak ah Thlarau Thianghlim in pek ih, cuih Thlarau Thianghlim cu Pathian in kumkhua in pek lawng si loin nan nunnak ah keimah thawn nan rah ding a si ti kha Pathian in simmi cu. Cuti kan um tikah harsatnak leilung tlun cun in pe ding. Theihthiam lonak confusion tampi tla kan nei ding nain in nehsak theitu cu a sim thotho. Keimah in ka lo thlah dah lo ding, ka lo umpi ringring ding ih san a cem tiang ka lo umpi ding. Cu lawng si loin van ah tu zing ih kan simmi kha mangbang in um hlah uh maw? Van ah ka lo hruai ding ih keimah thawn kumkhua in nan um lai ding a si ti Pathian in simmi a si. Curuangah a netnak bik ahcun tuzan ih a ratu kan zaten Pathian hmaiah, Pathian hnenah kan Bawipa Jesuh Khrih in tiamkamtu, a nunnak pek in tiamkamtu, cu hmuahhmuah in tiamkamtu hi kan hmu ke maw? Cutluk in duhdawttu hi kan innsungsang zaten kan hmu ke maw? Maw amah hrang harsa tuk ih kan tuah reromi pa hin kan tuahmi tla hi a rak lungawi lo pal si kem? Kan tuahmi parah Pathian a lungawi theinak dingah Pathian hi kan nunnak ah nei uh si. Kanmah feh hmaisa loin Pathian hi a hmaisa sawn ah fehter uh si. Cutin kan tuah tikah Pathian ih duhdan ih rah kha kan nunnak ah, kan innsang ah, kan bulpak nun ah kan rah thei ding a si. Kan simsunmi Pathian in kan zate hrangah thluasuah in peksak hram seh. Ka lungawi.